Affanculu a sa mela. Mela mela. Au revoir! Il nostro Natale è andato così, con neve, grotte, grotte e neve. A sa prossima! A sa prossima!